Leo, yn anffodus, canlyniad siomedig heno yma. Be di'r emosiynau, be di'r ymateb yn yr ystafell newid i'r canlyniad yna? Hogiau gyd lawr, ond fel ar y rheolwr dweud, roedd ni oedd yn gêm anodd, oedden nhw'n tîm rili da, symud y pel yn dda, a nath ni stopio nhw i'r chances maen nhw fel arfer probably'n creu, ond na, dwi'n teimlo allan nath ni'n cweith digon yn y gêm i ennill y gêm a allai cael y gol i ddod â ni nôl fewn i'r gêm, fatha dro, ond mae'n gwaith galad a na, jyst siomedig. Oedd yna elfen hefyd bod yna chydig bach fwy o dan yn boli a Shamrock heno ar ôl iddyn nhw gael y siom o golli'r gyngrair nos Wener. Chitha hefyd efo llwyth o gemau, chydig o flinder efallai. Ie, ella bod hynna yn ffactor o ochr ni a yn enwedig efo nhw'n colli'r gyngrair. Dwi'n teimlo oedden nhw eisiau profi pwynt a efo'r cefnogwr oedden nhw efo to nhw, rhoi bach o boost hefyd. Ond na, mae'n rhaid i ni jyst edrych yn ôl ar y gêm, edrych lle nathon ni yn anghywir yn y gêm, pethau nathon ni. A jyst mynd ymlaen i'r gêm nesaf, i trio ennill bob un gêm da ni'n chwarae. Jordan Williams wrth gwrs yn rhoi chi ar y blaen yn gynnar hefyd. Pan wyt ti'n cael cyfle i gamu nôl a meddwl am yr rollercoaster o emosiynau yna sydd wedi bod heno, sut wyt ti'n edrych ar hynny? Na, o'n i'n gwybod oedd nhw'n cychwyn yn cry a bob dim yna. Ond oeddwn ni'n gwybod da ni'n gallu bod yn threat mawr efo'r counter-attacks a nath yna weithio yn dda i ni a bod cychwyn gwych, ond yn anffodus nathon ni ddim wneud digon yn y gêm i ennill. Ond i orffen yn bositif, mae gennych chi 3 cyfle arall rwan, 3 gêm arall yn cychwyn ymhen pythefnos yn erbyn Jürgens, adra yn yr ymwythig hefyd. Faint fyddech chi'n edrych ymlaen at hwnna wan? Ie, mae rhaid i ni jyst edrych yn ôl ar y gêm yma, sbio'r y gêm yn ôl a mae rhaid i ni cadw'r y mood yn hapus, yn positif. Mae'r ogiau gyd i gweithio'n galad trwy'r am misoedd wan i gael lle da ni wan a da ni wedi bod yn nathon ni'r perfformiad anna'r decent swn i ddweud, ond mae rhaid i ni edrych ymlaen a rhaid ni ennill bob gêm yn y gyngrair i wneud siŵr da ni'n mynd yn ôl ar top y gyngrair hefyd i aros yna. Gwerthfawrogi dy amser di, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.